Ayer caminamos por las oscuras sendas de nuestras vidas, en una búsqueda incierta, sin luz, sin sentido, ignorando quiénes éramos y nuestra razón de ser en el universo. Gran parte de nuestra energía vital y de nuestra semilla fueron depositadas en tierra estéril. Ayer, cargando pesadas cadenas, solo un destino era seguro. Las cadenas recogemos los frutos de nuestra lucha. Mañana, como personas libres, sobrias y dignas, haremos nuestra aporte a la sociedad y compartiremos con alegría, esperanza y sentido de la vida. Que la luz, el amor y el poder superior nos acompañen. Puso a bailar. El monstruo baila cumbia con gran facilidad. El monstruo baila cumbia.